Azul fell-awen. Ilmend n useggas amaynut n Yimaziɣen, Ṭṭaq Semmus thegga-d tidwilin, tisgilin, d tdukliwin yellan deg umaḍal. Am akken teẓram, Covid-19 ur ɣ-yeǧǧi ara ad nemlil neɣ ad nesfuggel yennayer-agi akken am zik. Ɣef wayagi, yal tiddukla, ama s tvidyutin, ama s tisin-ines ɣer dagi, s astudio, ad d-meslayent, ad d-meslay ɣef isenfaren i ɣer tessaweḍ d wid i tebɣa neɣ bɣan ad ten-ssiwḍen. Ihi tura, ad ǧǧeɣ amkan-agi i yinebgi-nneɣ n wass-agi. Tanemmirt-nwen. Azul fell-akent, azul fell-awen. Tanemmirt i TV5 i ɣ-d-iɛerḍen ass-agi. Isem-iw Belɛid Sebti, d aɛeggal n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, membre du conseil d'administration. Uqbel ad bduɣ ameslay-iw ɣef ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i Yiqbayliyen anda ma llan, ɣef wayen qeddcen ɣef teqbaylit, akken ma teẓram ttawil ur nesɛi ara. Iqbayliyen yellan di Kanada, seg wasmi d-sersen iḍarren-nsen ar dagi, ulamma beɛden ɣef tmurt, lumeɛna ur ttun ara taqbaylit ara qeddcen seg wasmi i d-usan ar dagi, ama deg uḥric n unezgum, ama deg uḥric n tdukliwin tidelsanin, aḥric n ccna, aḥric uselmed n teqbaylit, dɣa azal n xemsa iɣerbazen n teqbaylit i yellan dagi di Kanada, aḥric n tsekla d wayen nniḍen. Ihi, deg ukemmel leqdic-agi n Leqbayel, deg useggas n 2017, llan kra n watmaten n Leqbayel, nnan-d ahat d lawan tura ad nexdem yiwet n tuddsa, une organisation représentative, d tin ara d-ifken udem i Leqbayel, dagi di Kanada, am nekni, am les communautés nniḍen i yellan dagi. Ssawlen-d ar yiwen unejmaɛ i d-iḍran ass n 18 furar di 2017, anda nemlal-d akk s kra n Leqbayel, nenna-d tiktiwin, nbeddel tiktiwin, nesqerdec, nenna-d tura ilaq-aneɣ ad nxemmem amek ad nesbedd tuddsa-agi, cette organisation. Ar taggara unejmaɛ-nni n wass-nni, nesbedd-d yiwet n terbaɛt ay ixemmen ar zdat amek ara tili tuddsa-agi deg wayeg lliɣ di terbaɛt-nni. Tarbaɛt-nni, nnan-aneɣ-d i Leqbayel i yellan ass-nni deg unejmaɛ, ilaq-awen tura ad txemmem, ad tennejmaɛem, ad twalim d acu i ilaqen. Akka azal useggas ad aɣ-d-tuɣalem bac ad aɣ-d-tinim anda tessawḍem di ccɣel-nwen. Seg wass-nni nebda leqdic-nneɣ, ad s-nettxemmim amek ara tili tuddsa-agi. Lumeɛna ur nettu ara amcawer Leqbayel, nexdem des consultations par internet, des courriels, et puis daɣen nexdem yiwen unejmaɛ anga i d-nessawel i Leqbayel, nbeddel tiktiwin, nenna-d anga nessaweḍ. Azal useggas d sin wagguren, nessaweḍ nenna-yas tura nezmer ad nheggi tugnatin, les assises, ad d-isbedden tuddsa-agi. Teḍra-d les assises-agi ass n 13 magu di 2018, dagi di Montréal, di le Palais des Congrès. Anga nbedd, usan-d azal n 300 Yiqbayliyen, donc les délégués, anga nesqerdec, nbeddel tiktiwin, armi ar taggara le congrès-nni, iffeɣ-d, ilul-d ass-nni le Congrès des Kabyles du Canada, agraw n Yiqbayliyen n Kanada, terna ass-nni nesbedd-d aseqqamu, le conseil d'administration, s tefranin, yeɛni, i d-iḍran ass-nni. Aseggas-agi akk amezwaru n leqdic-agi, c'est une période de réflexion, yeɛni, uxemmem amek ara tili tuddsa-agi. Seg wasmi i d-ilul ugraw-agi n Yiqbayliyen n Kanada, tuɣal c'est une période de construction, lebni n tuddsa-agi. Seg wass-nni ara nxeddem mebla aḥbas, sans interruption, ad s-nettxemmim ad nwali amek ara nebnu yiwet yiwet. Illa leqdic, nexdem les règlements administratifs, nexdem le code de l'éthique, nexdem un site internet, un site web, deg waydeg meḥsub ad nefk isallen i Leqbayel ar zdat. Nerna di leqdic-nni ara nqeddec, daɣen nettkemmil di ccwar, yeɛni les consultations. D'ailleurs, nexdem même anejmaɛ wayeḍ, les consultations akka dagi di Montréal akka, deg waydeg i d-nefka anga nessaweḍ di leqdic-nneɣ, yerna nbeddel tiktiwin amek ara nelḥu ar zdat. Nkemmel lebni-nneɣ, daɣenni, ar lebni-nni ara nxeddem, Ur nettu ara belli anda ilaq ad nexdem des déclarations neɣ des communiqués ɣef wayen yeɛnan timsal n Leqbayel, ad nexdem-itent. Nettkemmil di lebni, nenna-d tura, nekcem deg useggas 2020, nenna-d yewweḍ-d lawan deg waya nexdem timlilit, une assemblée akked iɛeggalen, le Congrès des Kabyles du Canada, agraw n Yiqbayliyen n Kanada. Nenna-d ad tt-nexdem i taggara n meɣres. Lumeɛna, akken ma teẓram, yewweḍ-d waṭṭan-agi, le coronavirus, teḥbes akk ddunit, le confinement, ur nezmir ara nexdem, nuɣal nbeddel-as ass, nbeddel-as ass nniḍen bac ad tt-nexdem. Lumeɛna, akken ma teẓram, dagi di Kanada, aṭas inelmaden n Leqbayel i d-yusan si tmurt ad ɣren dagi, taswiɛt-nni lehlak-nni, ṣafi ttwaḥerṣen aṭas, aṭas. Ihi nenna-d meqqar ad nexdem une cellule de crise bac ad nbedd tama inelmaden-agi yellan dagi, xaṭer ttwaḥerṣen, ḥwaǧen ar ɣur-neɣ. Nger-d tiɣri i Leqbayel, nenna-yasen, hna inelmaden-agi ilaq ad ten-nɛawen axaṭer ttwaḥerṣen. Ad sen-iniɣ tanemmirt ɣef aɛawen i ɣ-d-tɛawnem, ɣef afus i ɣ-d-tefkam, imi nezmer nessaweḍ nbedd, yeɛni, s inelmaden-agi. Nejmeɛ-d iṣurdiyen, nessaweḍ, yeɛni, nɛawen 77 inelmaden, azal n une moyenne de 300 dollars i unelmad, yeɛni, ad asen-nefka. Daɣenni, nefreq azal n 150 iḍellaɛen n wučči, les paniers d'alimentation. S-nniɣ tanemmirt s kra n wigad i d aɣ-iɛawnen, ama d les bénévoles, ama d wigad d-ifkan akka, yeɛni, une aide de soutien psychologique. Llan wigad qui ont parrainé les étudiants-agi, llan wigad i d-ruḥen ɛawnen-aɣ asmi nefreq iḍellaɛen-agi n wučči. Leqdic-agi nexdem ɣef les étudiants-agi, ur tteffreɣ ara fell-awen, ça nous a pris beaucoup d'énergie, axaṭer ilaq ad tjemɛeḍ, ilaq ad tessiwḍeḍ s arrac-nni, ad txedmeḍ toute une sélection, gar tacciwin kan 200 inelmaden, yeɛni, d-issutren lemɛawna gar-aneɣ, mais asmi nexdem, on a étudié les dossiers, nessaweḍ belli nɛawen 77. Après, yuɣal yewweḍ-d unebdu-nni n 2020, ihi, mi wak sɛeggunin, nesteɛfa ciṭuḥ. Di septembre 2020, nenna-d tura ilaq ad nheggi timlilit-nni i neswexxar di meɣres n 2020 akked iɛeggalen n CKC, ilaq ad tt-nexdem uqbel ad immet useggas-agi. Ihi, timlilit-nni nexdem-itt ass n 19 buǧamber 2020, 19 décembre 2020. Anga neffeɣ-d syenna, nefreḥ ayendin, axaṭer wigad i d-yusan ass-nni, nbeddel tiktiwin, nemcawar, on a présenté un bilan moral et financier, et neffeɣ-d syenna nefreḥ. Ikcem useggas-agi n 2021, nenna-d tura la période-nni de construction, elle avance bien. Pratiquement tewweḍ, meḥsub à la fin. Tura d lawan ad nxemmem, isem-is, ad nexdem des projets de réalisation akka sur le terrain. Alors, ma yessefk-aɣ lḥal, nenna-d belli yal aggur ad nexdem yiwet n timlilit akka par internet, axaṭer ur nezmir ara ad nẓer imdanen akka en présentiel. Deg waydeg ad nemcawaret d acu les projets i ilaqen ad ten-nexdem, wigad ay ɛeǧben Iqbayliyen, axaṭer mačči d nekkni ay iḍebbren, d Iqbayliyen merra ay iḍebbren d acu ay ilin seg unnar. Zemreɣ ad d-fkeɣ, isem-is, amedya, nezmer ad nxemmem s axxam n Leqbayel, nezmer ad nxemmem une journée porte ouverte sur la culture kabyle dagi di Kanada. Llan, yeɛni, les projets wiyaḍ ad ilanen, ilaq ad sen-nxemmem amek ay ilin deg unnar. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ meḥsub tuddsa-agi, notre organisation, le Congrès des Kabyles du Canada, ttwaliɣ-tt am tzemmurt. Tazemmurt ur tezmireḍ ara ad tt-tɣelteḍ kan asmi akken ad tt-teẓẓuḍ. Ilaq ad s-d-tafeḍ amkan, ilaq ad tt-teẓẓuḍ, ad tt-tneqceḍ, ad tt-tferseḍ, ad terǧuḍ kra iseggasen ar timɣur, umbeɛd ad tɣelteḍ. Alors, ccɣel-agi nexdem akka di lebni. Ahat llan ugan ay ttxemmimen ad s-qqaren aṭas i iɛeṭṭlen deg-s, lumeɛna nekkni nebɣa ad nebnu axxam ɣef lsas iǧehden. Xas akka nezzuɣer di lweqt, lumeɛna on peut promettre ayen akk nexdem, nexdem-it avec engagement, nexdem-it avec une bonne volonté, neɛreḍ ad nexdem ayen nessen. Aql-aɣ toujours yid-wen, tuddsa-agi n Leqbayel merra, anda ma llan. Ilaq tura d lawan ad d-tegrem aḍar ar zdat, i wakken ad nemɛawanet di ccɣel-nneɣ, akken ad naweḍ ar lebɣi-nneɣ i nessaram. Tuddsa-agi nebɣa ad tili meḥsub tuddsa n leḥmala, n tegmat, n ṣṣfa, usemsawi, n ɛeddul gar urgaz akked tmeṭṭut, akked izerfan n umdan. Ça doit être une organisation d'amitié, de transparence, de fraternité, d'ouverture sur les valeurs universelles, l'égalité entre hommes et femmes et les droits de l'homme. Nekni, asmi i nettxemmim ɣef tuddsa-agi, nenna-d tlaq-aneɣ une vision, tlaq-aneɣ une mission, ilaq-aɣ les valeurs. D iberdan-agi, tlata-agi, segmi nebda leqdic, ara nesmuqul bac ur nettbaɛad ara fell-asen. Tanemmirt-nwen, ad ig Rebbi ad nettemlili tignatin igerrzen, ḥadret iman-nwen, ar tikkelt nniḍen.